Atu hi Chinland Post editor Salai Holy Tawk Ling Thang si i an rianṭuannak tlawmpal tete mah siaherhnak tein biahalnak te ka vun ngei lai. Na min din in ahotin dah ning kawh nih kan chim kho hnga maw cu? Si, ka rianṭuannak hawile tam deuh nih cun Holy tein ka auh i inn lei hin cun tam deuh si tling te tiah kan auh. Si si si. Mah ti si ahcun ti vin in hal cawh ko ning law. Chinland Post timi nan rak thawknak hi a sau cang maw? Kum zeizah hrawng dah a kal cang? Si, Chinland Post ti kan rak i thawknak hi a hmasa ahcun Fidi Group, Fidi Media Group tiah kan rak si. Cu Fidi Media Group in cun thonghnih kum hra lio in rak thawk rak si. I thonghnih kum hra lio in thawk rak si. Kan hawile tam deuh kha siangkai ah an kal cio hna. Cu tikah cun issue vili lawng kan rak chuah khawh. I cucu thlakhat voikhat in kan rak chuah i vili tiang lawng kan rak chuah i kan rak i din. Kan rak i din i cu lio ahcun Rangoon in hin tawlrel rak si. I a luan ciami thonghnih kum 13 in khan hika Hakha zung hrambunh in kan hun thawk ṭhan. I cu kan rak thawk lio ah hin thonghnih kum 13 January ni 11 ah khan a hmasa bik kan rak chuah. I zarhkhat voikhat in journal in kan rak chuah. I journal in kan rak chuah i cuticun kan kal kan kal kan kal le tukum thonghnih kum 15 Hakha kokek rawhralnak thlichia ruahpi sur kan tonnak hnu in khan cucu kan hun chuah kho ti lo. Kan chuah kho ti lo i cu lio i rawhralnak kan ton chung zong kha kan nih kan chuah kho ti lo i kan i din i HRC Au Thawng timi hi kanmah Chinland Post nih ṭuanvo lak in kan chuah. Ṭuanvo lak in thla hnih chung kan chuah i thla hnih hnu in khan Hakha ah hika hin newspaper tu in kan hun chuah ṭhan. I cucu zei ruang dah kan chuah kho lo ka timi cu si ti si ahcun kannih Chinland Post hi channel in chuah si tikah Laitlang ah channel aa nam kho lo. Mandalay ah va nam seh ni hnih ni thum he a rau tawn. Mah tikah lam le sul vialte a rawh dih ruangah khan Mandalay ah kan nam kho ti lo i Hakha tu in newspaper in kan kal i cu tikah cun atu a luan ciami thonghnih kum 16 zong hin kanmah general meeting kan tuah ṭhan. General meeting kan tuah i cu ahcun a si ahcun Mandalay ah kan chuah ṭhan le maw zeitin dah kan kal lai ti kha ceihmainak kan ngei. Cu tikah cun a pakhatnak ah careltu aw aan kha kan zoh hmasa. A pahnihnak kanmah kan dirhmun kha kan zoh tikah a zei paoh si ah a ṭha bikmi tu cu Mandalay lei kan chuah si cun atu a ra laimi zong hi Kalay lam siseh Mandalay lam zong siseh JICA le ADB pawl zong nih siseh World Bank zong nih siseh tampi lam remh zong nih timh ca hin tampi hnoksaknak kan ton lai caah cu a delay lamang lai a hnu chin lamang sul ti kha kan phang i zeipaoh si newspaper hin chuah ko si kan ti. Catlap in atu he niftin cun nikhat ni ninga ni tiang zarhkhat ah ninga thlakhat ah ni 22 hi newspaper 83 sa in cucu ni ni kan kal cuahmah le kan chuah cuahmah lio a si. Ṭha ṭha na lawm. Cun atu nan office le vai pawl hi a man in nan hlang va si ko lai kaw, a man fak tuk ma zeidah zeizat dah nan pek? Si atu hi kan office hi ting hnih kan pek. Thlakhat ting hnih te? Ting hnih si fah cu fak ngai. Cha si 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 fak ngai. Cun voikhat nan chuah ah hin zeizah dah un ngui si thlakhat ah zeizah dah hi media in hin phaisa nanmah lei nih khin nan hmuh ṭhan khawh timi tah na ka chim kho hnga maw? Si hihi buaktlak in hei langhter ko si law vikhat kan nam ah hin cu hlan cu hika sang printing ah kan nam i atu hi kanmah tein A3 set rizu set kan i cawk. Rizu set kan i cawk i atu hi rizu set kan i cawknak hi a sau rih lo. I thlen hnih hrawng lawng hi kan hman rih. I rizu set kan i cawk hnu in hin kanmah tein si pawl zong kan i cawk dih. Cun paper zong kan i cawk dih. Mah tikah hin kanmah tein nammi si tik hin si le paper man le rizu set kan i cawkmi dah ti lo hi cu a dihmi um lem ti lo. E sinain buaktlak i vun chim le vun langhter ka vun duhmi tu cu a leng i kan rak print lio ah hin vikhat nam ah hin thong 50 leng kan rak dih. Vikhat nam in thong 50 leng si tikah hin zarhkhat ah ninga kan nam si cun tingkhat leng kai. Tingkhat leng kai si thlakhat ahcun ting 30 leng kai. Ting 30 hrawng cia. Si si si. Mah hrawng cia tikah ting 30 hi newspaper man in kan hmu ṭhan ma ti ah hin vun zoh ah hin a har ngai. E a caan cun kan hmuh kan hmuh lo caan zong a um ve. Kan hmuh lo caan tam deuh cu zei ti si ti cun kan hmuhmi kan zuarmi man hi kan hmu colh lo. Tu thla January thla kan zuarmi hi mah thla hna a rak chuak. A caan ahcun a chuak colhmi zong um ve nain mah tikah hin kan tu thla kan hmuhmi tu thla kan hmuhmi ti hi vun chim colh le cazin vun tuah colh awk hi a har ngai ṭheo tawn. A ruang tampi cu khuatelei zong a tampi kan zuar tikah tangka fang tein i pek colh ti har ngai. Cazuartu zong nih a caan ahcun a tangka fang te an pek caan zong anmah nih caan ah an i hman caan hei ti bantuk zong ah khin kha bantuk si ah khin tangka tu atu kan zuarmi tu kan hmuh colh lo tikah hin tuak tla vun tuak khi a har i asinain a tampi nihin tiang kan kal khawhnak hi cu a tam deuh hi cu careltu hna thapeknak le careltu hna sinin hin zei kan ti lai a sung taktak hi cu kan kal lo nain a miak cu kan hmu hrimhrim lo ti cu van langhter ka vun duh. Oh, CC miphun le ram caah nan si khawh tawk nan zuammi cungah ramkip ummi Lai mino zong kan i lawm timi kha van chim ka duh hi cun khuate lei hi khua zeizah hrawng ah dah nan puh khawh hnga mah ti? Si, khuate lei hi a luan ciami caan ah hin cun hi kokek rawhralnak kan ton hlan hin cun khua 80 hrawng hna hi kan rak kuat lengmang. E, atu belte hi cutluk in kan kal kho ti lo. A ruang cu Delhi a si tikah nifate kan chuahmi si tikah hin khuate lei cheukhat cu an duh ko nain tein pehtlaihnak tlunkalnak motor um lo. Mah tikah hin kanmah nih papek tuk in kan chia ti lo. Kan chiah ti lo tikah cun kan pek i zarhkhat ah a bu in kan kuat hna tikah cheukhat ah cun man rak ngei ṭhiamṭhiam ko nain cheukhat nih cun a bu tom i kal cu tiah tampi soiselnak zong khi tampi um i cucaah cun papek in hi khuapi chung tu hi zeipoh si ah caan karlak chung hi cu i hmaithlak rih usih kan ti. Khuati lei hi cu atu hi 30 40 hrawng ti lawng he lawng he kan kuat khawh. Si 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 a za tuk za tuk. Cun a rianṭuantu ti rianṭuantu nan dihlak tein minung pa zeizah hrawng nan si hna Chinland Post? Si, atu hi kannih Chinland Post hi sau deuh vun chim ko ning law Hakha zung kan ngei. Hakha i kan zungpi si i Thantlang zong hin zung kan ngei. Cun Kalaymyo ah hin zung ngaingai si lo center kan ngei. I Kalaymyo ah hin full staff pakhat kan ngei. I cun Thantlang ah hin full staff pakhat kan ngei. Cun Hakha i full staff a kaimi hi caantling rianṭuantu hi minung pasarih kan si. Cun caan karlak in caan tenh in 50% hrawnghrang hei ti bantuk asilole volunteer in a kan bawmmi hi minung 13 14 hrawng an um. I cucu a tam deuh hi university sianginn kai liomi kan naule zong an si. Cun cheukhat cu ramleng in a kan bawmmi zong an um. Delhi hei ti Thailand Thailand hi tam bik an um. Mah le cun ram dangdang in minung pakhat pahnih hei ti bantuk te khin a kan bawmtu an um i full staff rianṭuantu he caan karlak te volunteer rianṭuantu he hin cun minung 20 leng kai deuh kan si. Oh, ṭha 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 tuk ṭha tuk. Cun biadonghnak lei ah myo pawl hi tah khi ramdang lei nih cun internet in na kan thlah piak lo ahcun kan rel khawh lo caan tete zong khi um pah tikah neo nan lakmi pawl hi zei bik hadah cherhchan lak in usa pek in nan lak bikmi si? Si, pakhatnak bik ah a biapi bik in kannih hi thawngpang kan lak tik ahhin hi ramchung i a cangmi thil hi le cun kanmah kan Chinram Hakha chung kan Laitlang ah a cangmi hi a pakhatnak bik ah papek in hi mah hi news a ṭial zong kan ṭial i a lak zong kan lak bikmi si pakhatnak ah. A pahnihnak ah Laitlang chung tidin Laitlang chung thawngpang, Kawlram chung thawngpang hmanh ahhin a biapi bik in hin cozah lei rianṭuannak a pek in kan i tinhmi si, kan i targetmi. Cozah rianṭuannak mipi nih fiang tein kan hngalh i kan theih i cun cozah he aa pehtlaimi zatlang ṭhanchonak siseh, patayi lei zong siseh, kha bantuk pawl zong hi tampi kan i hmaithlak. Inain cu lak vialte lah kan i hmaithlakmi cu Laitlang chungah thil a cangmi hmanh ah cozah rianṭuannak hi pepek in kan i tinhmi si. I amah belte kan i tinh ko kan i tinhmi cu cucu si. Sinain kan news ṭialmi tampi kan cover mi kan zoh tikah a caan ah cun kan ruah ning le kan duh ning tluk in kan cover khawh lo caan, kan ṭial khawh lo caan zong um. Cu tikah cun kan news he tam deuh tu cu kanmah Laitlang chung, Laitlang i a cangmi thil le cun ramleng i a si ahcun ramleng ah tlawmpal khuaruahhar thil a hung si deuhmi le cun ramleng kan Chinmi thawngpang ramleng Chinmi thawngpang le Laitlang thawngpang he aa tluk dengmang kan ruah ve kanmah zong nih ramleng i cangmi Chinmi thawngpang zong ramchung nih tampi theih kan herh ve bantukin a biapi in kan news kan i hmaithlak ning le kan kal ning cu cucu si. Si si miphun le ram caah na kan zuampiak mi kan hmuh cio tikah kan i lawm tuk hringhran. Cun chief editor cu nangmah na si ko. Si. Ṭha ṭha ṭha. Cun khuate lei i zuan nan fial tik hna ah khan lucung man nan kuat tawn hna maw? Nanmah pumpak hrimhrim dah nan kal? Si khuate lei hi kanmah pumpak cu kan kal kho lo. E kan kanmah pumpak kan kal kho lo ti ka timi cu cakuat le caphorh hin si. Kanmah pumpak cu kan kal kho lo i anmah a kan hlutpiaktu hna nih siseh, cun hlutnak khua nih siseh, a hlutu nih siseh, ah anih sin ah rak kan chiahpiak, anih sin in rak kan kua ti hi an kan ti tawn lengmang. I cu cu sinin cun a tam deuh hi cu kan kuat. A cheukhat tahchunhnak ah kan Kawlam lei Zokhua hna si cun Manli motor a chuakmi hin kan kuat lengmang hna. I Falam le Tlangzar lei Chuncung hna si ahcun Kili motor a chuakmi khin kuat lengmang ṭheo si. I cheukhat cu khati khin kan kuat tawn hna i kan kal i kanmah pumpak taktak tu hi cu cakuat le caphorh tu in cun kan tlawng kho hna in kan va kal kho lo. Si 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 ṭha tuk ṭha tuk. Cun Lairam ah kan hei ti ko lai cu Lairam chungah hin media hi pa zeizat set dah nan um hnga? Si, hihi a dikthliar taktak cu ka vun i harh men lai. I nain a buaktlak vun chim ka vun duhmi tu cu atu Lairam vialte media vialte a kan funtomtu lak he Chin Media Network kan ti. Cucu kan ngei i atu hi hika Chinland Post Office tang ah hin an zung si. I kan zungpi si. I kan zungpi si hihi tukum zung kan dirnak tu cu tukum in si. Thonghnih kum thonghnih kum 15 kum dongh in khan si. Man aa thawknak si sinain Chin Media Network tu cu thonghnih kum 10 lio in a rak i thawk cangmi thonghnih kum 13 lio in a rak i thawk cangmi rak si. Si mah lio in a rak i thonghnih kum 10 lio in rak i thawk cangmi rak si. Hihi mah thonghnih kum 10 lio Chin Media Network i cawlcanghnak ah hin biaknak lei i media rianṭuanmi cazual a chuakmi magazine chuahmi te bantuk hi kan i tel dih. Mah i cazin kan lakmi 30 leng kan um Chinram ah hin. 30 leng kan um i mah chung ah hin kan vun i zoh ṭhan i media rian taktak deuh tiah kan ruahmi hna i rian a ṭuanmi hi pa16 hrawng kan si. Mah chung ah hin cu pa16 chung lila in cun independent in a dirmi hi hnarcheu awk deuh kan si. Si si si. Hi pa13 hrawng hi kan si. Cu pa13 chung pa13 chung ah hin pariat hrawng hi cu pariat pakua hi cu cozah nih phungning tein mi cachuahnak nawl pekmi register pekmi kan si. E atu Chin Media Network ah hin cu Chin Media Network ahcun register ngeimi zong si lai, amah tein dirmi zong si lai, ca a chuah taktakmi zong si lai timi kha a tlangpi in a tel i cu ah hin member he tu hi 33 le 33 leng deuh kan si. Ti si ahcun Chin Media Network ah hin a lu a tlai bik tu kha tah a tawinak tein nan kan chim kho hnga Si maw? atu hi Chin Media Network a tlaitu taktak hi director kan ti lai. Director hi Chin Media Chin World in editor Salai Thu Ci si. E a dang a bawmtu board member hi pali an um i e cu ahcun a content mi Chinland Post in Gracie Siang Hlei Dim si. Di in cun advocacy director he Sang Hnin Lian Chinland Post team thiam in si. E cu di in cun capacity building director he ka len si CL Thanga kan ti. Cu di in cun advocacy field director kan ti cucu Salai C Lian si. Chin Voice in a ngahmi si. Ṭha ṭha tuk ṭha tuk. Ti si le ti media lei kong he pehtlai in atu lio hi Lai mino tete khi media lei a huammi tete khi an um pah. Carel zong an huam ngai cang hna i hihi media lei he pehtlai in nangmah siherh te tlawmpal tein Lai mino sinah chim na duhmi te na van kan chim khawh ta hnga maw? Si, a pakhatnak bik ah hal lo chim tiah an ti ta ning law Chinland Post hi kar kan rak hlan nak ah hin atu hi Chinland Post cu Fidi Group tang ah ummi si. Fidi Group nih cun capacity building pakhatnak ah aa tinh i a pahnihnak ah media aa tinh i cu media tang ah cun Chinland Post hi dirmi kan si. Cu Chinland Post nih media in a kalpimi pathum um ṭhan rih. Cucu a pakhatnak ah atu nifate kan chuahmi tidinca Chinland Post tidinca Chinland Post thawngthanh ca. Pahnihnak ah broadcasting media kan ti i local TV cable in hin muilang in thawngpang kan chim. I cucu pahnihnak a si. A pathumnak ah hin Chin Digest kan ti. Chin Digest kan ti magazine phunkhat khi si. I cucu thla hnih a voikhat kan chuah. I hi pathum hi media department nih kan kalpi. I cu pathum cu kan kalpi. Atu i pehzulh i kan vun tuah khawh lomi te kan thazaang a der ngaimi pakhat le kan herh tukmi te ka ruahmi pakhat cu broadcasting media hi si. Muilang thawngpang chimnak hi si. Kan Laimi kan Chinram ah hin muilang thawngpang chimnak kan ngei rih lo. Kanmah Chinram chung in thlahmi le phozarmi thawngthanhmi kan ngei rih lo i hihi Chinland Post nih hmailei ah hi kan Chinram kan miphun pakhat kan si ve nak nih hihi kan ngeih ding hrimhrim si, kan herh bakmi si ti hi Chinland Post nih kan si khawh lo tuk in kan tlikpi i kum hnih chung kan kalpi. E kum hnih chung ah hin kan tlamtlin lonak tampi lakah zeimawzat tlamtlinnak zong tampi um i atu caan karlak balte he kan thazaang nih a hun phanh lo tikah kan hun i din ta. E cu i ka vun chim duhmi cu zei a si ka ti cun kan ram ṭhanchonak ca ding ah hin biatak tein media rian timi cu zapi kan i bawmh lo ahcun pakhat hmenh kan ṭuan kho lo i nihin ni ah tam deuh tam deuh nih cun media rian vun ti paoh ah hin mino rian ah mi tampi hna nih an ruah. E mino rian lawng rak si lo, rian a ṭuanmi tam deuh zong mino deuh lawng ti kan si tikah media rian cu mino nih a ṭuan ding si ti hi tampi nih an ruah. A si hrimhrim lo. Hi hi kan zapi tein kan i bawmh hna lawnglawng ah cucu a tlam a tlingmi media chuak kho lai. E zeizong vialte cu kan i pehtlaihnak cio kan i pehtlaih cio hna lawngah cucu media cu si hnga. E cucaah cun kan ram ṭhanchonak ca ding, kan community, kan zatlang ṭhanchonak ca ding ah hin pakhat cio nih hi media hi biatak tein a fek taktakmi le a ṭhawng taktakmi, bochan awk a tlakmi Chin media kan neih khawhnak ding hi nihin ni ah thangthar seinhona zong nih biatak tein thazaang chuah cio hna usih law, dir hna dir cio hna usih law, i ṭanpi cio hna usih law, cuti kan dirpi khawh taktak si ahcun kan zatlang ah aa dawh lomi, a ṭha lomi vialte hna zong cu media in cun tampi kan i remh hna lai i kan cozah rianṭuannak zong tampi a bawmchantu si hna usih law, cuti a bawmchan khotu tha a chuah ciomi kan si si ahcun nihin ni ah Chin media a ṭhawng taktakmi media kan dir khawhnak ca ding le cu bantuk kan si khawhnak ca ding ahcun nihin ni ah chawva zong in a dir a dirkamhtu kan si a herh cio i kan thazaang zong in a dirpimi thangthar seino nu le pa kan si cio si ahcun cu kan Chin zatlang nunning hi media in a sersiam khotu kan si lai ti hi ruahchannak tampi ka ngeih caah, cucaah cun hi media hi a ṭhawn taktak lawngah cu kan duhmi cozah le kan ram ṭhanchonak he dingfel ding kan kalpi khawh lai ti ruahchannak tampi ka ngei. Cucaah cun kan dihlak tein hi media rianṭuannak hin kanmah le si khawh tawk cio in i bawm cio hna usih law thazaang chuah cio hna usih ti hi sawm ka vun in duhmi hna cu si. Si caan karlak te ah caan na ka pek caah na cungah tampi ka lawm. Cun hmailei zong ah hi bantuk nan rianṭuannak te hi miphun le ram caah thazaang rak kan chuahpiak lengmang ko u timi zong kha keimah pumpak siaherhnak te vun chim ka duh i na cungah tampi ka lawm. Si kei zong a hlei in lunglawmhnak tampi ka ngei. A hlei khun in atu bantukin kan zung te ah vun leng in na vun kan leng, na vun kan kai, kanmah hmanh in tong kho loin atu bantuk in biahalnak caan ṭha caan sunglawi nang nih na kan ngeih i na kan pek caah hin Chinland Post kan zapi aiawh hrimhrim in kan i lawm tuk ti kha vun langhter lo vun chim tak ka vun duh ve. Ok, ka lawm. Zeiruang ko ah leng le van ṭepṭi zu bang thinphan in zalam chawh zawn ah. Ok, ka zawn hi nan zung zei zung na ti cu tu cu? Na training room pawl si. Oh, ka hin the. Ka lei he. He office. Office te. Si. Ka lei hin. Si. Anmah anmah chung ummi zong hi. Board member pawl an chimmi ne na board member. Si ani he Salai Sang Hin Lian Advocacy Director si. Oh. Si si si. Ani he Salai Thunji. Salai Thunji ti. Thunji si tu Chin Media Network he a kan lead tu director. Oh, tha tuk, tha tuk. Cun ani he accountant. Financial director. Financial director, sorry. Financial director Gracie Siang Hlei Dim si. Oh, tha tha tha. Tha tha tha. He tu he staff dang pahnih um rih nan an kai kho rua lo. Oh, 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 si si si. Miphun dang nih.